See, it is absolutely shocking to see the incident at Assagao in which outsiders are protected by this BJP government. आमी सदांच म्हणटाय की this BJP government basically has patronized this outsiders. हे सगळे दिल्लीचे, बॉम्बेचे लँड शार्क हिंगा गोंयन आमगेली जी गिरेस्तकाय आमगेली जमनीचेर आक्रमण करून आनी yesterday's incident is heights of, म्हाका दिसता आमगेले जे हे पुलीस आहे तांकां भाड्या घातला to protect these outsiders. The incident is shocking to see the connivance of the police department and this land mafia. हे शर्मा धर्मा हेंगेली ही कर्मा आनी आज जरी तर तुमी चोयल्यार there were people residing in that bungalow as well आणि it was bulldozed. The way bouncers were used, ही दादागिरी, ही ही हुकुमशाय आज म्हाका दिसता हूंय ना हूंय बीजेपी ह्या भायल्या मनशांक प्रमोट करता. We all expected that the bungalow, illegal bungalow, आनी हांव सदांच हावजांत उलयता की हो इलिगल बंगलो जो ओल्ड गोवा आहा, that needs to be bulldozed. पयलेंच आमी मुखेलमंत्री सांगलेले, योगी भाशी तें व्हर आनी हें बंद फोण उडय म्हूण. पूण हो गोंयकाराक त्रास करपाक BJP is completely hand in glove and this दादागिरी and this हुकुमशाय needs to stop. And I also request our Goan brothers and sisters that I think time has come to protect the little land that we have in Goa. We should stop selling our lands to outsiders. आणि तेच भाशेन I request the honourable Chief Minister, who's a silent mute spectator and has not at all reacted to this issue, that stringent action should be taken on these people who are hand in glove using bouncers, using this dadagiri is not Goan culture. देव बरें करूं.